Muli ndi ine Sarah Chilora, koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasankha a Rizine Mzikamanda kukhala mkulu wa mabwalo a milandu. Bungwe la ESCOM liyamba ndondomeko yolumikiza magetsi mwaulere chaka chino. Ndipo mu nkhani zina, bungwe la MERA latsimikizira Malawi kuti mdziko muno muli mafuta a galimoto okwanira. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wasankha Rizine Mzikamanda kukhala mkulu wa mabwalo a milandu. A Mzikamanda akhala akugwirizira udindowu kwa sabata 2 a Andrew Nyirenda atatula pansi udindowu mwezi watha. Iwowa anakhala mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB pamene ndalama za nkhaninkhani zinabedwa m'boma mchaka cha 2013. A Mzikamanda akhala mdindo wachisanu ndi chinayi pa mpandowu. Bungwe la ESCOM lati liyamba ndondomeko yolumikiza magetsi mwaulere chaka chino. Izi zadza pamene mabungwe opereka madzi nawo ati ayamba ndondomeko yolumikiza madzi mwaulere mu April chaka chino. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ESCOM a Clement Kanyama auza atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti bungwe lawo lakonza ndondomeko yomwe ithandizire kukhazikitsa ntchitoyi. Audrey Kapalamula walemba ripoti ili. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ESCOM a Clement Kanyama ati bungwe la ESCOM liyamba ndondomeko yolumikiza magetsi mwaulere kudzera ku pologalamu yotchedwa Malawi Electricity Access MEAP, komanso kudzera mu pologalamu yolumikiza magetsi m'midzi ya MAREP. Tavomereza kuti pali ma connection ena amene they are already being funded under the Malawi Electricity Access Program. Mu ndondomeko tavomerezanso kuti kuli financing under the Malawi Rural Electricity Access Program. Chifukwa tavomereza zonsezo, mu ndondomekomo tayikamonso malo ena ndi ena amene afunika financing ya free connections. Pamene tikukamba pano, document iyo akuiunikaunika akatswiri azamalamulo okhudza ndi energy ku Ministry of Energy. At some point pena pake chaka chino cha 2022 tiuzidwa kuti tsopano tingathe kupanga implement the free connection policy. In the coming few weeks and months, pakhala ndondomeko yodziwitsa anthu mdziko muno mmene iyendere free connection policy. Pakadali pano anthu ofuna magetsi amapereka ndalama zokwana 93,000 kwacha, pamene bungwe la ESCOM limagwiritsa ntchito ndalama zokwana 282,000 kwacha. Nduna yofalitsa nkhani a Gospel Kazako auza bungwe la ESCOM kuti lichite machawi pofuna kubweretsa poyera tsiku limene ayambe kulumikiza magetsi mwaulere, kamba kuti anthu akudikirira ndondomekoyi. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA latsimikizira Malawi kuti mdziko muno muli mafuta okwanira. Mkulu wa bungweli a Henry Kachaje auza atolankhani ku Lilongwe Lachisanu kuti ngakhale mafuta a petulo atsikirako, sizikutanthauza kuti mafuta ngosakwanira. Zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga Audrey Kapalamula. Akachaje ati malo 7 mwa 100 ena aliwonse omwetsera mafuta a galimoto mdziko muno adali ndi mafuta pofikira Lachinayi. Iwo ati tchuthi cha Khrisimasi chinakhudza kabweredwe ka mafuta a galimoto mdziko muno, kamba kuti ngalawa zomwe zimanyamula mafutawa zidali zili pa Beira chifukwa choti malowa anali akuakonza. Koma iwo ati ngalawazi zikuyembekezeka kuyamba kutsitsa mafuta a galimoto kuyambira sabata yammawa, ndipo kuti galimoto zikuluzikulu za mtundu wa truck zokwana 50 ziyamba kubweretsa mafuta a galimoto a mtundu wa petrol mdziko muno. Pali mafuta ochuluka opitilira 6 million liters amene ali kale oti adagulidwa ndipo ali njira zoti azibwera. Amene watikungonena mbali yokhayo amene akuchoka ku doko la Beira, ndipo ndikuyankhula pano ndikuti pafupifupi 2 million liters ya mafuta amenewa agulidwa kale ndipo abwera, ali kale na matraki amene ali mnjira kumabwera, ndipo tili ndi chiyembekezo choti mafuta onse otsalawo afika mdziko muno pasanathe sabata limodzi. Bungwe la MERA lapempha eni malo omwetsera mafuta a galimoto mdziko muno. Kuti aonetsetse kuti ali ndi mafuta a galimoto okwanira. Bungwe lotolera magazi la Malawi Blood Transfusion Services, MBTS, ladandaula kuti lilibe magazi okwanira omwe akufunika mu zipatala zaboma mdziko muno. Zipatala zaboma zinawuza bungweli mwezi wa Novemba chaka chatha kuti zifuna magazi a mulingo okwana 12,500 mu miyezi ya Disemba komanso January, koma bungweli linakwanitsa kupereka magazi a mulingo okwana 7193 okha. Patience Lunda ali ndi zambiri mu ripoti ili. M'mawu ake, mkulu wa bungwe la MBTS, a Natasha Msamala, anati iwo akanika kutolera magazi okwanira chifukwa choti ophunzira anapita ku tchuti cha Khrisimisi. Amsamala anati izi zitha kusintha sukulu zonse zikatsegulira. Iwo anaonjezera kuti mu nyengo ya mvula matenda ngati malungo amapangitsa kuti nthenda yosowa magazi ikule. Pofuna kuthana ndi vutoli, bungwe la madotolo mdziko lino la Society of Medical Doctors layamba kumema anthu kuti ayambe kupereka magazi ku bungweli. Ntchito yomema anthuyi yayamba chifukwa choti zipatala zikumauza anthu omwe akusamalira odwala kuti apereke magazi kwa abale awo amene akusowa magaziwa. Mtsogoleri wa bungweli, a Victor Miti, anati vutoli lakhuza zipatala zonse za boma mdziko lino, ndipo anati vutoli lapitirira chifukwa choti anthu ena omwe angamapereke magazi akumapezeka ndi matenda a COVID-19. Amiti anaonjezera kuti magazi amakhala ofunikira pa nthawi yomwe akuchita ma operation ndi pomwe amayi omwe abereka kumene ataya magazi ochuluka. Izi zikupangisa kuti madokotala ntchito yawo ikhale yopsinjika kwambiri, chifukwa pamakhala nthawi zina zoti umafuna upereke magazi pompopompo kuti upulumutse moyo wa munthu. Cholinga cha bungwe la MBTS ndikufuna kuti lizipereka magazi okwanira mzipatala za boma mdziko lino, ndipo zipatalazi zimapereka magaziwa kwa anthu amene akuwasowekera. Oweruza mlandu mu mzinda wa Lilongwe, a Florence Nsekandiana, Lachisanu apereka belo kwa anthu atatu omwe akuaganizira kuti anachita zachinyengo pa ntchito yogulitsa fetereza otsika mtengo wa AIP. Anthuwa ndi a Matias Bonongwe, Willard Buleya komanso Amagiba Mphande. Popereka chigamulo cha belo, Amsekandiana anati bwalo la milandu lapeza kuti woyimira mbali ya boma sanapereke mfundo zogwirika kuti anthuwa adzapasidwe belo, ndipo woyimira Mphande pa mlandu, Ayuba James, ati iwo ndiokhutira ndi gamuloli. Ife tachilandira bwino chifukwa choti kuti bwalo lapanga zimene malamulo amanena. Mukumbukira tsiku la mitu apempha belo lija, tinafotokoza zimene malamulo amafotokoza pa mfundo zokhuza belo, ndipo akhoti agwirizana nafe kuti imene zilidi. Ndiye tikuona ngati khoti lapanga zimene malamulo amanena. Kwa ife ngati mbali ya Mr Majowa Mphande, tikuyang'anira kuti aboma abwerese maumboni awo kuti athe kukonza dzina lawo, dzina lawo laonongeka ndi zimene zachitikazi pokhala munthu wa bizinesi. Ndiye tikuyembekeza aboma afulumizitsa ndondomeko yozenga mlandu kuti ifeyo tiyankhepo, ndipo aliyense aone kuti Amphande ndi munthu wosalakwa. Nduna ya zamtengatenga, a Jacob Hara, yati sivomera kuti makontrakta amene akumanga misewu ayambe ulesi pa ntchitoyi kamba ka mvula. Ndunayi, kudzera ku mneneri wake a Kelvin Sato, yati mvula isakhale chifukwa cholepheretsa kugwira ntchito kamba kakuti Amalawi akudikira misewu yomweyi kuti ithe mwachangu. Sam Kalimera ali ndi nkhani yonse. Ngakhale anavomereza kunena kuti chinyontho chimakhala ndi vuto akamayala phula mu msewu, nduna zamtengatenga yanena kuti makontalakitala akumene akumagwira ntchito zina zomwe zimakhalapo akamanga msewu. Iwo anena kuti izi zithandizira kunena kuti makontalakitala amalize ntchito yomanga misewu mu nthawi yake. A Kelvin Sato amayankhulira nduna zamtengatenga komanso zomangamanga. Komano sitinganene kuti chitukuko chiyime chifukwa ndi nthawi ya mvula. Zili ku ntchito zoti makontrakita akhoza kumagwira ngakhale mvula ikugwa. Komanso kumalawi kuno sikuti mvula imagwa tsiku lililonse. Mvula ikhoza kugwa masiku 2, imve zoti masiku ena 3 kuli kadzuwa ndithu. Ndiye munthu chimodzimodzi kumunda, sungane zoti ine ndizigona ku nyumba ifoti kugwa mvula singakalime kumunda, umakalimabe. Pakadali pano komiti yoona za mayendedwe komanso zomangamanga ku Nyumba ya Malamulo yanena kuti ndiyokonzeka kunena kuti ilondoloze mmene ntchito zomanga misewu zayendera mdziko muno. Wachiwiri kwa pampando wa komiti, a Uchizi Mkandawire, anati mwezi wa Februwale akumana ndi a Roads Authority kunena kuti akalandire ripoti la mmene ndalama za boma zagwiritsidwira ntchito yomanga misewu mchaka cha zachuma cha 2021-2022. Amkandawire anena kuti zimawatengera nthawi kulondoloza ntchito zomanga misewu kamba kuti amakumana pa miyezi 3 iliyonse ndi nthambi zosiyanasiyana zokhudza ntchito zomangamanga za boma. Misewu ina yomwe yadutsa nthawi yomalizira ntchito yomanga misewuyi mchigawo chakumpoto ndi ya Njakwa Livingstonia mboma la Rumphi komanso Mzimba Kafukule Mthwaro. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa kanema wa Times. Tipitirire kupatsirani nkhanizi tikatha kuonera izi. Mark Steel Malawi Limited. The country. Yes! He's the man of the moment. Come alive to 52 games of the Total Energies Africa Cup of Nations 2021. Live and in HD on Supersport, your world of champions. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu. Apolisi ku Limbe mu mzinda wa Blantyre amanga anthu 10 omwe akuaganizira kuti akhala akuba katundu osiyanasiyana. Ofalitsa nkhani za Limbe Police, Patrick Musa, wati anthuwa akuaganizira kuti ndi omwe akhala akuthyola ndi kuba katundu m'malo osiyanasiyana. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ofalitsa nkhani za polisi ya Limbe, a Patrick Musa, ati oganiziridwawa ali mchitolokosi ndipo akaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa. Iwo ati katundu osiyanasiyana yemwe akumuganizira kuti anabedwa wapezeka ndi anthuwa. Apolisi athu a civilian a CID amenewa akwanitsa kugwira anthu 10 amene akuwaganizira kunena kuti akhala akuchita ntchito ya umbanda ndi umbava mu Limbe policing area. Komanso apolisi amenewa ifeyo takwanitsa kupeza katundu wankhaninkhani wa ndalama zochuluka ndithu amene tikuganiza kuti anabedwa. Katundu ameneyu ndi ma plasma television screens, ma speaker, ma DVD player, njinga ya moto, microwave, ma decoder ndi ma speaker ndi katundu wina osiyanasiyana. Izi Zikudza pamenenso apolisi ku Bangwe m'boma lomweli la Blantyre sabata latha anamanga anthu 5 ndi kupeza katundu oganiziridwa kuti anabedwa wa ndalama za nkhaninkhani. Sukulu yophunzitsa zokopa alendo ya Malawi Institute of Tourism MIT yati ikuyika ndondomeko zatsopano zomwe ziwathandizire kuthetsa mavuto omwe amadza chifukwa cha mliri wa COVID-19. Mwazina, sukuluyi yayambitsa phunziro lokhudza zamalonda lomwe lithandize ophunzira kuzipezera ntchito paokha, popeza ogwira ntchito zokopa alendo ambiri anachotsedwa kamba ka mliriwu. Patience Lunda walemba ripoti ili. Malingana ndi sukuluyi, iwo akuphunzitsa ophunzira awo kuti akhale ndi upangiri osiyanasiyana omwe angawathandizire m'malo momwe akalembedwe ntchito. Maphunzirowa akufuna kuthetsa mavuto omwe amakhalapo ophunzirawa akalembedwa ntchito. Polankhula ku Mzuzu pamwambo osegulira maphunzirowa, mkulu woona za maphunziro ku MIT a Happy Kalongonda anati ntchito zokopa alendo zimafunidwabe tsiku ndi tsiku ngakhale kuli mliri wa COVID-19, ndipo iwo aonesetsa kuti sukuluyi ikuphunzitsa maphunziro omwe azakhale ofunikira kwa ophunzirawa. Akalongonda anaonjezera kuti kafukufuku waonetsa kuti olemba ntchito akufuna ophunzira omwe ali ndi ukadaulo osiyanasiyana kupatulako zomwe amaphunzira mkalasi. Tinaganiza bwino and kutsogoloku, tsogolo ndilowala, chifukwa chonena kuti anawa panopa ali ndi picture yonena kuti ndikachoka ku Malawi Institute of Tourism sikuti ndingangolembedwa ntchito kokha, koma nditha kuyamba business olo mmakuka momwemo ndizikapanga zibwente ndi salad wanga wabwino, So taphunzitsa zinthu zambiri, kaya ndi ma food safety and hygiene, ndiyoti zinthu zimene zichazakamakapanga anthu azikati, "Koma inu takanika lero kupita kunsika, koma tapitani pakonapo mukampeze wakuti wakuti uja anali ku Malawi Institute of Tourism, amaphika bwino mandasi ake." Ndiye tikuona unena kuti tsogolo la ana amene wawa ndi labwinobwino ndithu. Mu chaka cha 2018 sukuluyi inachita kafukufuku wina omwe unaonetsa kuti ophunzira komanso omwe amaliza maphunziro awo amazikayikira kwambiri pomwe akugwira ntchito yawo. Mmodzi mwa ophunzirawa, Afrosia Mfinda, anati maphunzirowa awathandizira kuti apange ziganizo zoyenera za tsogolo lawo. Pa industry ngati akanika kutilemba ntchito, training iye atiphunzitsa zomapanga za entrepreneurship. That's ndi pamene student wina aliyense akakhale pasi ndikusinkhasinkha kuti kodi ineyo pabwino pamene ndimagwira ndipatipo, chinthu chimene ndimati ndikapanga ndimatulutsa zinthu zabwino. Nde either it will be like baking, it will be like zikhala ngati zobekabeka izi, olo kumapita kumapanga maoje that akwa azathu atitm kumapanga ma packages kwa anthu Malawi momuno amene akukhala Malawi momuno, kumapanga encourage kunena zonena kuti azikhala azibwera kumapanga kumayendera ma hotel, ma lodges amene tinawo Malawi muno. Maphunzirowa akulandira thandizo kuchoka ku African Development Bank ndipo akufikira ophunzira 135 ku Mzuzu. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wasankha a Rizine Mzikamanda kukhala mkulu wa mabwalo a milandu. Bungwe la ESCOM liyamba ndondomeko yolumikiza magetsi mwaulere chaka chino. Ndipo mu nkhani zina, bungwe la MERA latsimikizira Malawi kuti mdziko muno mafuta agalimoto alipo okwanira. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina pa intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895, komanso pa Twitter @Times360Malawi. Chonde kumbukirani kusamba m'manja, kukhala motalikirana ndi anzanu, komanso kabayitseni katemera kuti muziteteze ku matenda a COVID-19. Muli ndi ine Sarah Chilora, ndikufunirani tsiku lopambana.